Царды фӕзилӕнтӕ ӕгӕрон кӕй сты, уый дызӕрдыггаг нӕу. Хъысмӕт куыд рауайдзӕн, уый ничи зоны. Ацӕргӕ адӕмы хӕдзар узӕлды цӕрджытӕ сӕ къух нӕ бадардтой, цӕмӕй сӕ зӕронды бонтӕ иунӕгӕй ӕрвитой. Фӕлӕ сӕ ӕнкъард кӕнын нӕ уадзынц хӕдзары кусджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма сӕ хӕдзар арӕх вӕййы хорз уазджытӕй дзаг. Ацы хатт сӕм ӕрфысым кодтой Хуымӕллӕджы адӕмон театры къорды хӕдахуыр артисттӕ. Равдыстой сын спектакль «Ӕрӕджиауы хорзӕх», зӕгъгӕ. Нӕ уацхӕссӕг Уазиты Зӕлинӕ сӕм бауад ӕмӕ хицӕстӕй федта, хистӕры зӕрдӕ балхӕнынӕн бирӕ цыдӕртӕ кӕй нӕ хъӕуы. Узӕлды цӕрджытӕн сӕ изӕр ӕцӕг бӕрӕгбонау рауад. Уазӕгуаты сӕм ссыдысты Хуымӕллӕджы театралон къорды архайджытӕ. Афтид къухӕй, мыййаг нӕ, ӕхсызгон лӕваримӕ. Узӕлды цӕрджытӕн сластой спектакль. Уӕдӕ карджын адӕмӕн сӕ зӕрдӕйы хъарм дӕр нӕ бавгъау кодтой. Театрдзаутӕн фӕнды ацы бынаты сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнын, уый ахӕм фӕнд нӕм ӕрцыдис нӕ къордмӕ. Ӕмӕ цӕмӕй зоной цардӕй ӕмӕ сӕ амфамбылай чи цӕры, чи уыдонӕй рохуаты кӕй не сты, уый. Ӕрӕджиауы хорзӕх, афтӕ хуындис дыууӕархайдон комеди. Йӕ мидис, йӕ иунӕджы цардӕй чи стыхстис, Ахӕм нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг ӕнӕнхъӕлӕджы сӕмбӕлдысты. Иумӕ сын ӕнцондӕр кӕй у, уый бамбӕрстой ӕмӕ сӕ царды фӕндӕгтӕ баиу кодтой. Ацы спектакль къорд хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Ӕрӕджы театралон цӕдисы фестивалы банымадтой хуыздӕрыл. Адӕмон театрмӕ ис бирӕ сгуыхтдзинӕдтӕ. Мӕнӕ ӕрӕджы уыдис театралон цӕдисы фестиваль «Театралон уалдзӕг». Нудӕсӕм аз ӕмӕ йӕм мӕнӕн спектакль бацахста фыццаг бынат, сси номинаци «Хуыздӕр спектакль». Спектаклӕй узӕлды цӕрджыты зӕрдӕтӕ схъарм кӕныны хъӕппӕрис разынд къордмӕ. Сӕ разамонӕг Айларты Асӕхмӕт дӕр сӕ хъуыдыйыл дыууӕ нӕ загъта. Абоны мадзал мӕнӕй нӕ рацыдис, уый рацыдис театры архайджытӕй, афтӕ бауынаффӕ кодтой цӕуынмӕ ӕмӕ уыцы ӕххуысхъуаг адӕмӕн сӕ зӕрдӕ барухс кӕнӕм мӕнӕ не спектаклӕй. Ӕмӕ иуылдӕр сразы сты ӕмӕ мӕнӕ абон ӕм стӕм. Ацӕргӕ адӕймаг, дам, сывӕллонӕй уӕлдай нӕу. Сайын ӕмӕ йе нкъарӕнтӕ ӕмбӕхсын нӕ зонынц. Афтӕ рауад ацы изӕр дӕр. Ацы дзӕбӕх нанатӕ ӕмӕ бабатӕн спектакль сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Хуымӕллӕджы театры къордӕй баззадысты тынг бузныгӕй. Стыр бузныг. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Рӕсугъд бынӕттӕм фӕцӕуӕнт. Мах мӕнӕ чи бацин кодта, махӕн хъӕлдзӕгдзинад чи кӕны, мӕнӕ чи хъуыды кӕны, уыдонӕн стыр бузныг. Конечно, приятно арӕхдӕр нӕм куы цӕуат, куыд встречат кӕнӕм, мах дӕр нӕ бонтӕ хъӕлдзӕгӕй куыд ӕрвитӕм. Узӕлды цӕрджытӕй уӕлдай ма театралон къордӕй разыйӕ баззадысты хӕдзары разамынд дӕр. Се рвылбоны зын хӕстӕ сын артисттӕ кӕцыдӕр хай сӕхимӕ райстой. Хистӕртӕн балӕггад кӕнынӕй зӕгъӕм. Абон нӕм Хуымӕллӕгӕй ссыдысты диссаджы артисттӕ ӕмӕ нын равдыстой заманай спектакль. Стыр бузныг сын зӕгъӕм, ныртӕккӕ рӕстӕджы ахӕм диссаджы уавӕртӕ кӕй радтой зӕрӕдтӕн ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕ кӕй бацин барухс кодтой, уый тыххӕй сын бузныг зӕгъӕм, уӕлдайдӕр та шахматӕн. Фыдӕлтӕй баззад ацӕргӕ адӕймагӕн стыр аргъ ӕмӕ кад кӕнын. Уӕлдайдӕр та йӕ царды фӕндаг ӕнцон кӕмӕн нӕ рауад ӕмӕ йӕ хъысмӕт хинӕй кӕуыл рацыд, уыдонӕн. Хуымӕллӕджы театралон къордӕн хистӕрты зӕрдӕтӕ барухс кӕнын бантыст. Кӕй ма фембӕлдзысты ӕмӕ сӕ хъӕппӕрис фӕзминаг кӕй рауайдзӕн, уый фӕнды сӕ дыууӕты дӕр. Уазиты Зӕлинӕ, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.